Mama ukhansela sicela uqala usixelele ke into kokubana lo mcimbi wepermit ifike kanjani kuyifumene phi wayinika abantu kanjani then amapolisa azofika kuwe xa bekutheni xa usibalisele ma enkosi inkokheli yami umcimbi wepermit siwufumana kwi-office of the speaker sisi-ward councillors uyakhupheke zibe shift aphinde ke yathi mhlambe kuphinde sizothathwa uyewazikhupha ke mina nyani ngexesha ngaphambili ndiye bacabe bangabikho street ndangazisebenzisi zonke la 50 yami kodwa uye watafa ngasozithatha okwesibini wathi yena singabenzela abantu nansi sina SMS apha ethi masimise singayezenzi ipermit ilisho lelo ba ke apha wathi abantu bokugqibela bebepeya xakeza apha ku EasyPay bekefike nge3 kulesihlanu kunabantu abadala umzekelo utatomnja eCaba uye wangakwazi ukuba kaphilanga futhi akasenankosikazi waqonda izantsuku umhla ka30 nomhla ka31 ugcwele bekeviki besiminyaminya nempilo yakhe ngekhonhle wathi makalinda abanye abantu baqoma nge1 ke bazawugibula ngabantu abatsha baba kuyipay for abantu abatsha then wathi ke ngokuba bekepeya ngolesihlanu okwenye isiqondo mango makaphume umgqibelo i-half day makaphume ngomvulo abe uyokwenza igrocery ujikiswe phaya amapolisa ke xa bajikisa athi mabeze kukhansela de emveni koko abantu bathontelana bafika noyika ndaxoma nami mna ndingaba yi-victim yokuqala ye-COVID-19 nabantwana bam that's first point endifuna bayiqonde loo nto kuye kwagcwala apha kule ndabakhuphela apha nabasathe kubo hayi bantakwethu bezikhona ndizigushile uba bekethe uspika masingazikhuphi uthe xa kungena umama Dlamini walapha kwaLunda ophethe into yetshoyo uba ufambe esibhedlela sithi ngoba ngumuntu omdala uye waya ngolwesihlanu kwathi esibhedlela sithe kuze ngomvulo ebehambe ngemoto exesha umama Dlamini mvakweni edumba umlenze ungaka xa kengena apha bengena noMazulu apha wawa xa kengena apha endlini wahlala apha nditheni wathi andinazo neepilisi epenzi ndathatheza lapha kwami ipilisi ndamselisa wabe sithi hayi andazi uzofika nomnye intombazana yaseCaba ebelebeyibhandeje umlenze wonke ndathi namangcona zapha ekliniki wathi yena le yakhe ibhandage idresswa esibhedlela ingathi ke wenziwe into ezicomplicated ke noba insimbi whatever wathi lusuku lakhe lokwe abanye bade batsho abantu badisclose istatus sabo bathi mamsambane mina ndidla ipilisi ndizawudefault kuyaliwa mabagqithe ndicima ke zezi essential services zikhona iforms endinako ba ndingabenzela zona regardless ke umnikazi weforms uspeaker ethe abantu bangenzelwa ya ithe usenjalo baninzi unomnye umama Maqhubu lo apha eCaba ebelela apha endlini ethi ndilambe nokulamba ndiyakwagqirha naye umama Maqhubu waseCaba bekisiya kwagqirha engaphilanga bajikisiwe kuthiwa mabezephi akuthiwa mabaye emizini yabo kuthiwa yani kukhansila aninike ipermit ndisensajongela hayi ke into endiyibonile apha uba zingene imoto bezisuka kula khona ziyoqhina le kukhona no taxi besitsho no taxi andaba balenda ndaba no taxi bale wathi besithi simbonile thina uminister wa transport uMbalula ubekethe masilayishe 8 kodwa ngosebenza wasenzela umnyinyivu wathi masilayishe 10 nabantu abasha babesitsho besithi kuthiwe apha masiye edolophini se-essential services kungebe ndinayo yomzi wakwaNkunzi kuyangcwatywa uMamazulu Nkunzi apha uNoluthando Nkunzi noNomzi Nkunzi bebephethe i-death certificate bayokwenza igrocery kuyanceda this weekend abakwazanga ukuya apho bede bawabonisa lo mapolisa apha kwamama ukhohlwe Msikaba mama Sheza ngcwatywa apha elalini abakwazanga ukwenza i-death certificate in time abantwana ukuya yenza bafana lo ndiqale ngoku ndibenze lento zokuthi abakwazi ungena kwa-Home Affairs abakwazi kuyale ngoba amapolisa abajikisa kodwa inhlungu endinayo inye bathi yani kwakhansela into ebelapha apha kwisistratos sonke nalapha ebaleni kwam ukuza apha endlini bendisoyika okwam ndiyena noxinozelelo ndaqonda uba babe besitsho naba uthe upresident
xa sokwenza isitest semqoka asideli ukuthi kuthiwa masiquarantine siyasibona isifo nyhani sifatal nami mendeni bafundisa nje emingcwabeni bendikuwo Saturday bona abantu okwamamomenemene ubona abantu abaphako 50 ndisitsho ukuthi bathi abanye bade bazenzele even isanitary xa singenayo imali sithatha ijik sithatha i-sunlight liquid sifake esikopini sisanitize nabona andiphila kwami sanitize bebelapha abantu basanitize ngalo homemade sanitize ndabhekile ndathi kuba andayitsho ndafowunelwa ndithe sendiqonda ndafonelwa nguMrs Mafunda umbali unkosikazi kaBhuti Makhehle Mafunda eCawa esithi simile apha umntana wami yagulo na 2 months uphefumulela phezulu sifuna ukumsa kwagqirha baya lamapolisa sigqithile lento yonke kuthiwa ilapha kwaSemkerk bathi ngamasotsha naye ndifike sokungamapolisa bathi silapha kwaSemkerk bathi masibize ambulance ayifiki bayisho nexesha elithathekile uba ingafiki le ambulance bathi masize kweseza apha bafike bazopaka apha ndathi ayikulungile ndaxoma manje beredi ngoko mandizinikezele egameni lesizwe noba kwenzeke intoni nyani ndiye ndalungisa ndawo ndingena emotweni yabo ndabe ndinike uward committee wami benoWard Clerk uba mababe babehamba nalamaphepha ndabanika isitampu xa ndehlapha xa ndehla ndathi hey ngiyoyika oku kwami indlela akugcwele ngakhona ndathi angekhe manje ndihambe ndiyocela isifonyo imask ke kwakunye negloves eclinic ngoba ndiyasebenzisana ke neclinic yami andingenako ngene eclinic nje bayiholo ime kanje neclinic nje ndakhwaza apha ndacelwa ngikelula usister ufitshane ndacela ndathi makezi ndabeka idabi ndathi nje banyibona ndathi ndicele nenze intervention fanele oko abantu bazaninceda ukuba bebhala mna ndizokwazi uba ndibethe istampu ndiverify uba lo muntu ngowaphi ufuna ukuyaphi because too much kanganto yoba ndinazona kwezo sifonyo apha endlini ezo mask ngoku ndakubonisa nezo gloves ndabe ndishiya abantwana bam bengaphakathi babeza bezinikwa kanzawusobe ndithi ndisilindile xa ndisalinde kanjalo abantwana begijima babengena bethi mama ngeke awuziba safe mna ndabe ndithetha ngapha apha ndabe ndibona iveni yamapolisa inyoka kanje yabe ithena iza apha eholweni ndashiya kanjalo ndathi mandileqe eholweni andikakangeni kwakungena mna xa ndifika ngene eholweni kuneward committee lo wam babhala neward clerk zam basabhala bona babhala iinkcukacha bam bayamazi uba ulona ngumazulu bani walapha kwanto siyazana kuthiwa kaloku i-ward committees as the extension of a council xa benyoko so ke zizandla zam esake ngoba besenza loo nto bendincedisa babe bengena nam ndingene angena apha ngaphakathi ndingene xa amapolisa confiscator as forms istampu asikakabethwa silapha etafuleni silinde mba bendiqoma mna xa ndifika ngoba ndithemba bayendaweni especial kwenza uba bazogcina i-distance